Today, the Department of Justice announces the takedown of the dark web market alpha beta.ตัวอาชญากรคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยีอันดับหนึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของด้านไซเบอร์ครามเลยครับเขามีบ้าน2 หลังติดกันเป็นทาวน์เฮาส์ทองคำ2 หลังและกำลังซื้ออีกหลังหนึ่งรถทุกอย่างเขาจะใช้แบบเป็นซุปเปอร์คาร์หมดทุกคันแต่ทำงานจริงๆจังเราไม่เห็น The website was grossing close to $500 million per year, so we're talking about, $300 to $500 million a year. Nobody should die that way. I've never seen anything that horrific. One of the duties of a pathologist is to determine the cause of death. Watch on mobile devices or the big screen. All for free. No subscription required. Download Veely now. My name is Paul Craig. I'm the Chief Hacking Officer at Vantage Point Security. So imagine that you have a lot of something that is illegal and you want to sell it. You can't go onto Carousel and place a listing for your product that you want to sell. So the dark web's really filled that need. It's become a marketplace for where people can sell things that are illegal. So here we can get a diploma from almost any school for 0.1 of a Bitcoin, so $1,000, $1,100. Here we go, we can buy a UK passport with the name of your choice for £1,000 British. Driver's license, ID cards, big sale. So do you want a driver's license from Norway or Denmark? A Lithuanian ID card. So what we're looking for, 1 gram of Colombian cocaine, 75% pure, uncut, $40 US. Right here on the front page. But we see that they've got some quite dangerous things available for sale here, because we've got weapons available. AK-47s, $500. This marketplace actually looks quite well designed. It's quite new looking. It actually looks quite legitimate, but this is all illegal. So think of it as eBay without the auctions or Amazon Marketplace. It's exactly the same thing in spirit. The only difference is that because the site is anonymous, people are not shy about trading illicit goods. Alphabet very much looked like a really simple cut-down e-commerce site. Very, very simple. Just had categories and lists of products and prices. You would click on the link of the product and you could see a photo and a brief little description. Top rated, great reviews, very strong, lab tested. And a lot of people had comments about how they secretly shipped their items. So it would be shipped in a CD case, or this will be hidden in a vase or something.
majority of listings on Alphabay were narcotic or drug related. There were like hundreds of pages of listings for different categories. You would see a lot of pictures of narcotics, guns, and things that are generally illegal. Marketplaces like Alphabay are interesting in the sense that they bring the local drug dealer to the global scale. So if you think about it, the total drug market is huge. You're talking trillions of dollars. But your local drug dealer is not grossing a lot of money. The revenues are fairly small because you have to have this face-to-face interaction. There's also tons of risk associated with selling drugs on the street. And so those operations tend to be pretty small. But by moving them online, they take the Amazon model of electronic commerce and use it for illicit goods. So of course, it gives people a much larger pool of potential customers and a much larger outlet. You do not just deal with your 10 or 15 regular customers, you deal potentially with tens of thousands or hundreds of thousands of potential customers worldwide. These websites don't have much content other than, here are my illegal goods for sale. Technology will not only allow legitimate business to thrive, but will also allow criminals to use that technology in order to just have a better return on investment. It definitely is a bigger threat to the overall communities, and therefore it was a priority for the police to shut it down. Good morning. Today, some of the most prolific drug suppliers use what's called the dark web, which is a collection of hidden websites that you can only access if you mask your identity and your location. During the Alphabay investigation, one thing that became pretty clear was that the person who was in charge of the marketplace was somebody with the handle Alpha02. What was interesting with Alexander Casas is that he started his online career as essentially somebody who was selling illicitly obtained online credentials. He was perhaps coming from this hacker mentality, and he built his marketplace based on that. And this is somebody who was,
technologically inclined. He liked to run websites, he liked to run an e-commerce platform, and he had a business, and his business was successful. And it's quite human nature. You have a business that is successful, that is something that you like to do. You perhaps turn very quickly a blind eye on what's going on in your business, or you don't really realize what you're doing. Some of them start the marketplaces due to, I would say, ideological reasons. They believe that government should not tell people what they can or cannot put in their bodies, and they want to provide an online platform to do that. But then, when the marketplace starts to work quite well, they realize that the money is rolling in. They basically just get a thrill of operating those markets, and that's essentially what leads them to their downfall.ตอนเริ่มเลยสำหรับเมื่อได้ยินคำว่า Alpha Bay เนี่ยเราคิดว่าเป็นการปิดเว็บไซต์ผมนี่ไม่ได้คิดว่าไม่ได้เป็นการยากอะไรเลยแต่เพื่อนอเมริกันเนี่ยก็พยายามบอกช่วยพดรู้จักแมคโครไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกรู้จักแมคโครใหญ่บอกถ้าบอกว่าถ้าแมคโครขายยาเสพติดแล้วถ้าใหญ่กว่าแมคโครสัก50 เท่าเนี่ยใหญ่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สืบสวนเนี่ยถึงกับไม่เชื่อสายตาตัวเองหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราแคปเจอร์ได้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเลยว่ามันเกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ในโลกของเราอย่างเงี้ยครับการที่อาชญากรคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะบริหารเว็บไซต์นะครับที่มีมูลค่าเป็นหลักหลายพันล้านนะครับมีการกระทำความผิดสูงที่สุดได้เนี่ยเขาจะต้องมีการบริหารจัดการที่ไม่ธรรมดาพอเราเริ่มศึกษาแล้วดูว่าเว็บนี้มันผู้ที่เข้ามาใช้หรือมาติดต่อเป็นแสนคนถ้าเป็นยาเสพติดเนี่ยก็คือว่าหายากนะครับที่กลุ่มนักค้ายาเสพติดนี้มีกลุ่มนักค้ายาเสพติดถึงกลุ่มละ100,000 คนเนี่ยคือการปราบยาเสพติดเราเนี่ยผมอย่างผมทำเนี่ยผมก็ทำมา30 ปีแล้วแต่ operation อันนี้มันแปลกเพราะมันเกี่ยวกับเทคโนโลยีแต่จากการสืบสวนขยายผลมาเรื่อยรู้ว่าในที่สุดน่าจะอยู่เมืองไทยเราก็จึงเข้ามาสโคปใกล้ชิดแล้วก็สืบสวนใช้เวลาอยู่หลายเดือนอยู่กว่าจะรู้ว่าตัวเขาอยู่ประเทศไทยHe used an old Hotmail account, so of course it will lead to his history and to his additional digital footprint. He also used some other pseudonyms across different platforms, the same on the dark web as on the normal web and the visible web. When you're running such a marketplace, there's also a risk that some of your previous actions will come back to haunt you at some point. So the point is that even before he even dreamed about running Alpha Bay, we are talking about something that took place
almost a decade prior to his arrest, some of those elements were used to actually be able to link different online personas with each other. And that's very important to remember. Whatever is on the internet, it's on the internet forever. So if you use an identity somewhere, someday, it is there and might burst anytime with your information. Nothing that you have put there is completely deleted. ที่เรารู้ขณะนี้ก็คือเขาน่าจะชื่ออเล็กซานเดอร์แคสแล้วก็เป็นคนแคนาดาหมายเลขพาสปอร์ตตัวนี้พอเราพบเราก็เจาะลึกไปเรื่อยๆครับเราก็เจอว่าเขามีภรรยาเป็นคนไทยเราก็ทำการสืบสวนเขาก็ไม่มีอะไรคือไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็สอบถามจากข้างเคียงหรือเก็บข้อมูลก็ทราบว่าเขาทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราก็พยายามดูเขาทำคอมพิวเตอร์อะไรขายอะไรมีทรัพย์สินอะไรซึ่งเราดูว่าโอ้เขามีทรัพย์สินเยอะนะเขามีบ้าน2 หลังติดกันเป็นทาวน์เฮาส์ตรงคำ2 หลังแล้วกำลังซื้ออีกหลังหนึ่งซื้อแล้วก็กำลังตกแต่งเป็น100 ล้านอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปเช่าอีกที่หนึ่งมีบ้านแล้วแต่ยังไปเช่าอีกที่หนึ่งเราก็เห็นว่าเขาใช้รถ Lamborghini นะ Aventador ซึ่งราคาแพงสุดก็หลาย30 ล้านเลยมั้งแล้วก็มี Porsche นะครับแล้วก็มี Mini Cooper แล้วส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ Superbike BMW ซึ่งเป็นรถราคาสูงทั้งนั้นเลยบางมื้อเนี่ยตัวนายอเล็กซานเดอร์แคสเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินประมาณ1 ล้านหรือ1.5 ล้านบาทในการกินข้าว1 มื้อได้เขาสามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ทุกอย่างและเขาก็ใช้ชีวิตที่หรูหราจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่อยากจะโอ้อวดนะในสิ่งที่ตัวเองได้มาเร็วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในการโอ้อวดเนี่ยบางครั้งเองเนี่ยมันก็เป็นที่จับตาเหมือนกันว่าทำไมคุณรวยเร็วมีบ้านหลายหลังมีรถดีหลายคันไปโน่นเข้าโน่นออกนี่แต่ทำงานจริงๆจังเราไม่เห็นมันจะเป็นไปได้ยังไงMany countries, even in Southeast Asia, they have a law that government can collect the data from the internet for protecting their national security. They call it lawful interception. Many countries in Europe, they can do. Many well-developed countries, Singapore, 100%. But in Thailand, we don't have such law. And many hackers in the world know that Thailand don't have such kind of the law to sniff or collect information from the internet. And they can think this is the heaven for them.
Sony Picture case is a world-class big case. We are the source of the IP address that attacked Sony Picture. We found that we has been hacked by the foreign hacker. All the IP address of the attacker originate from USD and the hotel in Bangkok. They compromise the server and they use that computer server to hack into the Sony Picture. We have many cases, not only Sony Picture. We have cases that we hack into the other government in Asia, in Europe, in United States. They come to our country and they compromise, hack the server, and we call this the attack attribution. The Breaking Bad syndrome. So Breaking Bad is this very popular TV series, and you see the evolution of the character over the series to change from a very nice, upstanding citizen to an absolutely horrible criminal. Even more than money, there is kind of the thrill of doing this business and realizing how powerful you are. They get addicted to their own product. And that product is not drugs, it's the thrill of running an illicit website. Alphabet is an online anonymous marketplace that is running anonymously on the internet. Anonymous browsing works at a high level using the following principle. Instead of me talking directly to the website that I want to visit, I'm going to talk to an intermediary who is going to talk to an intermediary who is going to talk to an intermediary, and so forth. It allows people to sell illegal products or illegal services without any fear of being caught, without any fear of being identified. You could be in any country in the world, and it would be quite challenging to prove that you were the one selling something on the dark web. First link would be download Tor. You can download Tor for free online. It's very simple, very straightforward to download and install, and within seconds you can be running the Tor browser. So on the typical internet, the general internet that people know, you'll see .com, .net, .org. On the Tor network, we only see the string of random characters .onion. So there's no even way to track the domain name. It's just a string of random characters. So you can quite clearly tell that is on the Tor network. Originally, Tor was a byproduct of the Office for Naval Research to provide a mechanism for intelligence agents and spies to communicate back to the US government anonymously. Over time, the use cases have expanded. So journalists would be a great example. Journalists researching a topic
inside a country that might be considered politically sensitive. We need to be able to do things that might be censored by their government. So the Tor network by itself is really not that harmful. You can share information, it may be unregulated and uncontrolled, but there's no way of buying products or services through Tor itself directly. But when you add in cryptocurrency, which has the same level of anonymity and privacy, all of a sudden these two things together really do create the perfect storm. So you can list products and receive money for products, all anonymous. When I was working on the sort of great project of my life back in 2013, and trying to figure out things like how could I get this archive of material to journalists? So how could they see things in a safe way that's uncontrolled? There's a question of, well, do I need server infrastructure of my own? Maybe the answer is yes. Okay, how do I pay for that anonymously? Maybe someone like me may have used Bitcoin for something like that. This is 0.4 of a Bitcoin for a Dutch passport. That would be about 4,500 given today's rate of Bitcoin, which is about 10,000 for one Bitcoin. Yeah, we accept all cryptocurrencies. Cryptocurrency is definitely the payment choice. So that is my Bitcoin wallet. And this gives me the QR code. If someone else wants to send me Bitcoin, they just scan this QR code, and then it goes to my Bitcoin address, and then the Bitcoin will come into my account. Bitcoin can be used for many legitimate things, many legitimate reasons. It just happens to also be the #1 choice for people selling things on the dark web. There's no way of tracking it. Or there's no way of tying a cryptocurrency wallet or address to a person. Traditionally, a lot of crime has been caught by busting the trail of money, because money always leaves quite a trail. แต่สมมุติว่าเป็นเงินฝากตัวเขารู้แบงค์รู้หลายคนรู้สามารถตรวจสอบได้แต่ที่นี่คือตัวเขาเองเท่านั้น จะเห็นว่าการค้าเนี่ยมันเหมือนเป็น virtual มันไม่ใช่เป็น actual มันเป็น virtual ไม่ว่าการค้ายาเสพติดข้อมูลในไฟล์ต่างมันอยู่ในอากาศทั้งหมดเลย So you can send millions of dollars to someone else on the other end of the world and receive goods in return without anyone in between actually seeing or knowing. The growth of cryptocurrencies, it's been very much pitched directly on the growth of the dark web and financial services on the dark web. People have been selling drugs and other illicit goods on the web pretty much since the 1990s. So what was different with Silk Road? Well, what was different with Silk Road is that it tried to provide what I would call an end-to-end anonymity platform. It combines network anonymity through the use of Tor, so that an observer cannot tell which machine is connecting to which server to do those transactions.
have thought, well, the police has shown that they can arrest those people, and so you'd be foolish to enter this line of business because you're going to get caught. This is the exact opposite of what happened. People were convinced that there was demand from customers and that there was a viable business idea in there. ผมคิดว่าอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยตัวที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดสำหรับไซเบอร์ครามเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องดีมานด์ซัพพลายนะครับว่าดีมานด์คนในเรื่องของตลาดมืดเนี่ยมันมีเยอะ Okay, so for this one, we need to register an account. You can see they use PGP authentication, so quite privacy focused. Let's see if we can find another marketplace. Okay, we need username and password for that one. I think the Alphabet was quite unique, that it was so quick and easy to get on board and to get in. Definitely contributed to its success. Initially, it was not the largest website. It was a very small website. They were primarily selling credit cards and other digital goods. So in 2015, Alphabet really got into the spotlight for selling stolen Uber and TalkTalk information. Now, this is just a great example of an illegal product, data in this case, being sold online. And I imagine very cheaply, because this information, there will be a lot of it, so people will be selling person by person a few dollars. But there are a lot of accounts that were being sold on Alphabet, not just things like Uber, also Netflix, Hulu. These are the things I think people would buy quite frequently. Because it's considered not so illegal, but something that they want. But reasonably quickly, they became dominated by drugs. The first vendor on Alphabet was probably Alpha 02, selling credit card numbers he had access to. And then, as the business picked up and other vendors joined, he didn't, say no when people started to sell drugs. It's very interesting to ask yourself, how many people does it take to run a dark web marketplace? And the answer is surprisingly few in general. A lot of the people who start those marketplaces, they are not drug syndicates, they are not career criminals, they are people with a very strong IT background. This is really white-collar crime, which makes sense for the operator of the platform. After all, operating a website is an IT job. But what is interesting is that you see the same marketing techniques that are being used by legitimate businesses, social networks like Twitter, Reddit, and they have some quote-unquote social media consultants that are essentially promoting their brands on those social networks.ส่วนมากอาชญากรทางด้านไซเบอร์เนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณ 18-25 ปี เพราะนั้นแรงจูงใจในเรื่องที่จะทำอะไรแผลงๆเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยกลัวในเรื่องกฎหมายนะครับเป็นกล้าทดลองกล้าบ้าบิ่นเนี่ยมีเยอะ You have a certain ego present within the community. The knowledge that the general public lacks understanding about cybersecurity, that makes some of the cybersecurity hackers thinking that they might have almost like superpowers and they are so good that no one will find them.
คือมันมีกลุ่มอาชญากรกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาท้าทายนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าสนุกมันเป็นเกมอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ใน criminal mind เนี่ยนะครับของคนกลุ่มหนึ่งพวกนี้มี It's got to be a little bit exhilarating for those people. It's got to be something that provides a thrill, a high, so to speak, no pun intended. In the particular case of Alphabet Marketplace and the reach and the amount of users that particular marketplace reached, probably the owner had a feeling of success, a feeling of being untouchable because he reached a certain level that they didn't find me until now. I don't think they will catch me. ตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเราจะล่วงรู้ถึงขนาดนี้ได้นะเขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะครับซึ่งใครจะรู้เท่าทันก็ได้ไงเขาคงวางไว้หลายชั้นก็อย่างที่ว่ากว่าเราจะใช้เวลาคนเป็นร้อยใช้เวลาเป็นเดือนสู้กับคนคนเดียวตัวอาชญากรคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยีอันดับหนึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของด้านไซเบอร์ครามเลยครับอาชญากรคนนี้มีความชำนาญในการหลบหลีกเส้นทางในการตรวจสอบของเจ้าที่ FBI มานานนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะสืบสวนจนทราบแล้วว่าเขาเนี่ยมากระทำความผิดในประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากครับที่เราจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานในการจับกุมตัวอาชญากรคนนี้ให้ได้ความกังวลของตำรวจไทยตำรวจอเมริกาหรือตำรวจต่างชาติที่มาร่วมกันทำงานวันนั้นถือว่าเครียดมากครับทุกคนเราไม่เคยทำถึงขนาดนี้ครับเรามีแค่ติดตามร่องรอยทางบัญชีติดตามข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับแต่ไม่เคยมีการต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็การมอนิเตอร์กันตลอด24ชั่วโมงนะครับ7 วันต่อสัปดาห์30 วันต่อเดือนขนาดนี้ครับถือว่าเป็นการปฏิบัติการที่ค่อนข้างเข้มข้นมากครับสำหรับตำรวจเราครับทำยังไงที่เราจะทำได้ว่าเราต้องจับกลุ่มเขาไว้ได้ในขณะที่เขาใช้เครื่องในฐานะแอดมินเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ตลอดเวลาSeeing someone's laptop logged into the marketplace also shows that intent. It shows that you are actually the person who's adminning this marketplace. So people that are using Tor cryptocurrencies will almost certainly be using extra security precautions on their laptop. So if law enforcement came, you just close your laptop. It's a giant encrypted brick. There is nothing more watertight than being logged in as an admin to an illegal marketplace. You're clearly involved. ไม่ใช่เพราะ5 จุลายในปีนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพร้อมคนเดียวคือพร้อมทั้ง10 ประเทศพร้อมกันหมด10 ประเทศคือทำเราเป็นสเต็ปแรกที่เราคอนเซิร์นคือว่าพอเราทำปั๊บจะมีประเทศต่อไปถ้าเราทำแล้วเราเฟลทุกคนก็จะเฟลไปหมดเพราะตัวสำคัญอยู่ที่เราประชุมกันวางแผนแล้วก็มีการปรับแผนการทำงานเนี่ยเรียกว่าวินาทีต่อวินาทีเลยเราจะเข้าชาร์จตอนไหนนะครับเราจะเลือกมุมไหนเมื่อเขาออกมาแล้วใครจะเข้าควบคุมตัวทุกอย่างต้องอยู่ในการควบคุมของเจ้าที่ตำรวจให้ได้ทั้งหมดจึงจะมีสัญญาณในการเข้าจับกุมตัวนายอเล็กซานเดอร์แคสวันนั้นครับ
คือคนเราเนี่ยกว่าจะรู้สติเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ5 second ในการที่จะตัดสินใจ respond อะไรสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำในสิ่งที่เราวางแผนไว้ให้เรียบร้อยภายในเวลาวินาทีจำกัดเพราะถ้าเขารู้ตัวว่าเราจะมาเล่นคอมพิวเตอร์เขาจะปิดเราจะมาเล่นโทรศัพท์เขาก็จะปิดทุกอย่างต้องเสร็จภายใน9 second เราจะต้องเข้าควบคุมตัวแล้วยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ได้ทั้งหมดครับเพื่อยืนยันว่าเขาไม่สามารถที่จะสั่งการหรือมีการเชื่อมต่อออนไลน์กับระบบอื่นในการเข้าถึงเว็บไซต์ของ Alphabet ได้อีกครับอันนั้นถือว่างานของผมเนี่ยจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราสามารถคอนโทรลเว็บไซต์ Alphabet ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์นะครับทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเนี่ยก็จะพบว่าตัวนาย Alexander Cass เนี่ยได้ฝังพาสเวิร์ดนะครับซึ่งเป็นรูทคีย์ในการเข้าถึงกระเป๋าเงินนะครับที่เรียกว่า wallet ต่างๆเนี่ยของเขาเองที่ใช้ในเคส Alphabet ซึ่งเป็นการที่จะควบคุมนะครับสั่งการแอดมินในระบบ Alphabet นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องแกะจากรูทคีย์พวกนี้ครับซึ่งว่าเป็นส่วนสำคัญมากเลยจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเขาเอง Most people use very simple passwords like password or I love you or baseball or things like that. People who run those marketplaces use hard to break passwords. If you think about a passphrase, not a password, but say a phrase that's a paragraph from a book, all of a sudden becomes very, very challenging to try and guess that. Trying to break one of those passwords would take an enormous amount of resources. It's not even clear that it's possible. And breaking the encryption itself is basically infeasible with today's technology. วันที่เราเจอ Alexander ทีมที่เราเข้าไปทีม Cybercrime เราเข้าไปเนี่ยกำลังออนไลน์ Operation like Admin นั่นก็คือเราก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่เรามีทั้งหมดครับว่านี่แหละเขา People thought that Alphabet had committed an exit scam. The platform was still there, but you really couldn't take money out of it. The reason why the police did this was to lead people who were on Alphabet to go someplace else, to go to a different market. This is a landmark operation. Alphabet was roughly 10 times the size of the Silk Road. So we're talking about multiple servers in different countries, hundreds of millions of dollars in cryptocurrency, and a darknet drug trade that spanned the globe.